Kristo Imanuele Mudzimu na riṋe. O takuwa phanḓa vho sa ḓadzwane sa mudzi u tshi simuwa mavuni omaho o vha hu si na hune muthu a vhona ho naka a si na madzanga naho ri tshi mu lavhelesa ho vha hu si na tshivhumbeo tshine ra nga tshi takalela munyadziwa o ṅaledzwa nga vhanna muḓiwa nga malwadze muḓiwa nga vhuṱungu o nyadziwa lwe vha vhuya vha dzumbamiselwa tshifhaṱuwo tshawe a vho ngo ri tshithu ngae. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Kristo ndi ene Murena wa marena, o ṋewa vhurena ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Ḽiṱaḓulu ndi khulu. 8187 kana kha 072 941 1913. Ya ndi tshi khou ḓi vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo heyi ya vhurendi mbekanyamushumo ya vhurendi ya ṋamusi yo hwala zwithu zwavhuḓi nga maanḓa ndo vha ṱanganedza nga ḓinga ḽa ompu the poetries ndi omphu salamenu ndi ene muyeni washu ḽine ḽa khou ri Christ u ita zwifhio hafha kha iḽi sia ḽa vhurendi a thome ri ye maragani ri a vhuya zwo zwino. Hearing and events i wanala ha mudimeli decorator lu mangadzaho vha ḓo to vhona decoration dzashu uri dzi a nakisa ya zwi a takadza nga maanḓa u vhona ndi tshi khou amba na muthu o dumaho nga maanḓa abe ene o duma shango ḽoṱhe ompu the poetry zwino ompu the poetry vhe na nyambedzano yavhuḓi nga maanḓa ompu the poetry zwino hafhanoni ri tshi khou lugisa haya mafhungo um Ngani muloro u ḓo ri u tshi karuwa bono ḽa vha ḽo fhela ra ri tshi ri Afrika Tshipembe a zwi nga swiki zwi ḓo guma haningei seli ya malwanzhe zwino ḽo kavha goṅoṅo coronavirus yo dzhenisa lushaka dziedzini vha muhasho wa mutakalo vha kuḓa na dziṱhoho phalamenndeni vha kuḓa na dziṱhoho Ya heḽi ndi ḓinga ḽa no pfi ro dzhenelwa ya ḓinga heḽi ḽi khou rwa lwa vhuṱungu.